Yo, ti le. Etu nishina bimar hua bishi hui jai ase Nagaland te. Didi, ama, bhuni khan kiman jon ase, bacha duita tinta pai dia ama khan te bishi enaka pet phuli phuli kena bimar hua bishi dikhi pai ase. Etu bimar hoile tu bishi danger ase de, ama khan. Bishi bhag tu ena bimar hua tu bachawole napari kena enaka muri ja khan bi bishi dikhi ase. Hoile bi etu sister laga life bachawole karne try kuribo, Isor te takat mangibo, life mangi dibo etu sister opor te. Ami khan prarthana ba yak kuri dibo, aro ek toka ba kiman tak pare modot kuri dibi de koina apna khan opor te bi request kuri dia ase. Apni khan last tak sai lobi, moi dekhai dia ase. Hello, ama, baba, brothers, sisters. Apni khan aki para hi dikhi kena ase. Etu ama hoile toh tai laga mota para koa hisab te toh alag alag hospital te bi enaka jaise. Bhal bhal hospital khan te bi aro civil hospital te bi, private te bi enaka jaise koa toh ami khan huni paise. Family members khan, ena laga bimar bishi hui jai ase Nagaland te. Duita tinta bacha laga ama enaka pet phuli phuli kena enaka bimar hua bishi hui jai ase. Family members khan, apni mission kam kuribole mon jai koi thake na, ahibi, mission kam tu etu ke koa ase. Manu bachawole laga mission kam kuribo lage na. 1 toka hoile bi, 2 toka hoile bi, etu laga bimar hoi kena thaka sister opor te apni khan modot kurile kiman bi bhal hobo na, kiman bi Isor laga blessing receive kuribo na, apni bi, moi bi. Ahibi, khara kuribo, ami khan bachawole try kuribo. Tai laga mota ba share kura hunise. Bishi jon pra tai ke bi modot kurise. Tai laga didi, tai laga kokai, tai laga khandan khan toh modot kura laga poisa loi jai kena hospital te bishi jaga te jaise koa ami khan huni paise. Etu nishina ija toh platform YouTube te ahi ja hoile toh last upai ki nukura karne aha laga ase. Ami khan 1 toka ba kiman tak pare, ami khan modot kuribole khara kuru toh. Ama baba khan, brothers, sisters khan. Aro ekta kotha kobole mon, ama baba khan te, jodi apni maiki khan bishi aware hobole laga ekta ase, aro niju laga mota ba bi aware hobole laga ekta ase. Niju laga maiki ke na khabole laga jis tu na khelabi, khabole laga jis tu khelabi. Kile koile tu poila poila laga ena kobi 2020 aki te, 20 piche te thaka manu khan, ama baba khan kiman jon thakise, tai khan ke tu ena laga te bimar thaka nai. Hoile bi ajikali 2020, 21, 22, 23, 24 major te enaka pet phuli phuli kena bimar hua khan bishi dikhi pai ase, bishi jaga te enaka hoi ase. Moi bhabna kura, maiki khan, ama khan, shadi hui ja khan, na khabole laga khai kena ase naki yo dawai, na lobole laga lui kena ase naki yo, na etu chokri khan ke tu noolai, buri hui ja khan ke tu noolai, hoile bi bacha duita, tinta, charta thaka khan, ama khan bishi enaka olai ase. Apni jodi etu sister bimar hui kena thaka manu ba khaise koa nohoi de, hoile bi moi laga mon te bhabna kuri thaka, etu bacha bon kuribole laga dawai khai ase na ama khan, bacha duita tinta pai dia manu khan aro bacha nalobo kena, etu bacha napabi, etu dawai nakhabi. Etu dawai khai kena apni laga mon te, apni laga body te direct kacha kacha kamura lab to bacha to kiman tak pare eneka lobi. Na, bacha bara tak jonami kuribi, eku nohoi. Hoile bi apni morom kuri ase koile to apni laga bacha ke, apni laga mota ke morom lagi ase koile to apni bacha rokhabo koi kena bacha jonam nokuribo na dawai khai ase. Apni joldi muri jabole la mon hua manu khan pai dawai khai ase de. Etu la dawai khabole try nokuribi de koina apni khan opor te koi dia ase. Background te dikhi ase na, etu sister ba khai ase koa nohoi, tai ba khaise koa nohoi. Moi laga suspect, moi bhabna kura laga koa ase de. Bishi jon koa nishina bed phuli phuli kena bishi jon olai ase. Aro moi ekta request, Nagaland laga doctor khan, nurse khan, kiman jon likha pura khan ase, apni khan te moikhan public khan toh moikhan believe kuri, apni khan toh second Ishwar ase. Apni laga life, moi laga life toh owner toh Ishwar ase, first toh Ishwar ase. Hoile bi second karne toh ama baba ke nohoile toh doctor khan te ami khan teacher khan ke second God na enaka koina biswas kure. Etu nishina apni moi etu bimar toh kile olai ase, ki howa para olai ase? Pet phuli phuli kena, lungs te pani jama kurina pet phuli ja, alag alag har kisim enaka maiki khan ke olai ase. Etu ki laga bimar ase, konoba laga YouTube channel te, nohoile toh Nagaland te channel khan bishi ase, news channel khan, takhan te bi hoile bi request kuri kena etu khan la aware thakibole karne, nakhabole nalobole karne laga apni khan bi koi dibi na koina doctor khan te bi request kuri dia ase. Kile koile toh sabi, bishi jon manu muri jai ase. Moi laga YouTube channel te bi bishi jon hoise, pet phuli ja laga video upload kuri kuri kena muri ja khan bishi hoi ase. Khali ekjon manu ekla Shillong te ja, etu manu hi bachi kena ase last year bona laga. Hoile bi alag toh dunia chari chari kena ena jai ja khan bishi dikhi ase. Bishi sal nathake, bishi moina nathake, etu pet phuli kena thaka manu khan toh. Hoile bi konoba brothers sisters khan para koi, prarthana kuribole karne kile emphasize nokore, ena koi. Hoile bi moi kun manu laga bimar laga ghor te jai ase, prarthana kuribi de, prarthana para paribo. Etu piche te dawai para bhal hobo de koi kena takhan te moi enaka takhan te sekhai thake. Etu nishina moi bi nesekha nohoi, takhan te bi prarthana strong ase de koi kena moi ena koi ase. Konoba manu koi prayer center te loi jabi, iman serious hui ja manu kinaka prayer center te loi jabo? Moikhan la gao te bishi serious noha age te prayer center te ja toh etu wala hi sobse bhal ase. Bishi serious hui ja piche te bisna para uthibo na para ke enaka prayer center te ja bi ekta napongcha ekta hui jai. Kile toh etu toh prayer center te thaka manu khan te moi biya koa nohoi. Hoile bi Isor te prarthana kuribo lage, aro prayer center te bi jabo lage. Hoile bi dawai para bhal hoi jabole laga bi ekta thake. Along with prayer aro dawai para bhal hoi jabole laga ekta thake. Hoile bi ami khan ekdam serious hoi ja piche te prayer center te nohoi kena hospital pongjile bishi bhal ase koi kena apni khan opor te bi koi dia ase. To condition hisab te enaka moi dawai karne koina 1 toka hoile 2 toka hoile bimar manu khan karne mangai na ahi thaka ase. Ita bi apni khan morom para apni khan mission kam ase koile apni khan sob jani kena ase. Mission kam toh ki ase? Manu ke modot paji kura, manu bachai dibole laga bhabna kura, etu ke mission kam kura ase. Apni khan te request kuri dia ase, etu sister opor te 1 toka para lead kuri na kiman tak apni khan support kuribo paribo, etu toh Isor laga dangor blessing pabo de koina request kuri dia ase. Dukh laga family hoa karne hi enaka manga hobole ase. Dukh napaile toh kun para bi charity video mangibo koina nathakibo. Sabi, takhan Nagaland te kiman hospital te ase, tate te takhan visit kura hunise. Hoile bi out of Nagaland te takhan jabole para nai. Dhun manu ase koile toh, thaka manu ase koile toh, takhan out of Nagaland te jaise koile toh, sure 100% bhal hoi jabole laga bi thake. Sabi, Isor para toh ami khan te blessing toh dise na, hoile bi etu blessing para nijor laga dangor chutu bimar toh na thake, sob toh carry kuribole napala laga blessing ekta thake, paribole laga blessing ekta thake. Etu nishina ami khan sob laga blessing olop olop contribute kurise koile toh etu sister laga life bi bachai dibole karne paribo de. Life bachabole laga dawai ekta thake, Isor para dia laga dawai ekta thake. Etu tu ki ase koile toh, kunuba jaga te thake, kunuba jaga te nathake. Nagaland hospital bishi ase, hoile bi Nagaland te nathaka bi thakibo pare. Etu bimar te khabole laga Isor para dimag dia laga dawai na, hoile bi etu laga dawai kuntu jaga te ase, etu bimar bhal hoi jabole laga, etu karne bi ami khan prarthana kuribole try kuribo. Eneka prarthana kuribo, aro etu dawai pabole karne ami khan prarthana strong thakibo etu sister opor te. Sister laga life bachabole karne try kuribo de koina apni khan opor te request kuri dia ase. Kiman jun saise, thank you so much. Aro Isor para apni khan la life opor te bless kuribo de koina etu janai dia ase. Aro next video te log kuribo. Thank you everyone. God bless you. Love you. Aro tai laga mota laga ki khuise, kuntu kuntu hospital jaise, kiman tak jaise, etu tai laga mota para koa bi ami khan hunibo. Chalo. Assam te duibar, Dimapur te duibar, Mon te satbar loi jaise. Eneka loi jawa toh ami para para nohoi. Isu morom kuri kena Naginimora laga didi bhuini khan, kokai bhai khan, tai khan para modot kura poisa para hi berai thakise. Etia toh aru jabole napara howa para tai ke matise, tai ahise, khushi paise. Etia toh moikhan eku ki kuribole napare. Tai bimar hoi kena 2 saal howa para moi hajira kamabole bi napare, aro iphale iphale jabole bi napare. Eneka bishi dukh te thaka para apni ke matise, khushi paise. Yate kiman sai ase, tai bimar manu ke prarthana para para tak modot kuri dibi. Yes, thank you so much. Etia dada para ki koi ase, apni khan ke modot manga ekta etu koi di ase. Takhan la dukh tu express kuri napara, moi introduction la part te koi dia nisna. Family ekta run kuribo karne tu ma baba ki logot mili kena bi bacha khan te pali bole eneka tan ekta ase. Hoile bi ketia ama ekta tu eneka condition te hoi jai ase, bishi dukh jaga te. Chutu mutu bimar ase koile tu tai ke chari kena olai jabole pare, poisa bisari bole paribo, hajira te jai kena hoile bi. Hoile bi etia tu ekdam serious te eneka hoi jabo tu kunba tai ke sabole napare. Bacha chutu khan para tu tai ke tu, bacha duita para tu sabole napare. Aru neighboring khan saile bi kiman hotai tu sabole napare, nichu nichu kam ase, alag alag jaga para madad kuri dibi. To etia tak la journey bi tai ekla nohoi kena Isor para rasta khola karne, at the same time yate thaka didi bhoini khan, osor near and dear khan para madad kuri kena bishi jaga te hospitalize kuri kena treatment tu tahan la best tu saisile hoile bi etia tu bishi napara condition ekta te hoi ja karne etu dunia manu ke expose kuri kena Isor la osor te surrender kora laga type ekta ase. Etu karne apni khan bi morom para tai la opor te, didi la opor te charity koile Naga manu khan etia tu moikhan karne nutun cheez ekta nohoi. Bishi manu life bachai kena ahi ase. Bishi lakhs lakhs manu ke donate kuri kena ahi ase. To ekjon para 10 toka dia milaise koile hi lakhs to pongje. 1 toka dia milise koile hi lakhs to pongje. Etu karne morom para kiman manu sai ase, etu didi life te morom kuri kena saise koile to circulate kuri dibi, aro apni khan kiman pari ase, apni ke thaka blessing, prarthana para tai khan la opor te donate kuri dibi de koina viewers khan opor te etu janai di ase. Thank you so much.